Hujan deras menyebabkan pohon tumbang terjadi di Jalan Trans Sulawesi, Palopo pada Senin 17 April 2023. Dalam video yang diunggah akun Instagram Palopo Info, terlihat warga membantu mengatur dan membantu sejumlah pengguna jalan. Pohon yang tumbang menutupi akses jalan raya Trans Sulawesi, tepatnya di depan kantor lurah Mancani Palopo. Akibatnya terjadi arus lalu lintas yang terhambat karena pohon tumbang menutupi sebagian akses jalan. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut.